Kepha pen nangtum nangchetong, tongsekot nangchetong thai apot, lapen nelitum dak pini songni si do. Ahokpet abangke itum longri kreni Sar Habe Amei, lapen Honghari a committee, a central committee pen chenglo, aru amei kado west ami do-etlo, lasi nelitum nangtum aphan chohang ke lahelo. Alamthe abangke Sikari Tisso aphan kosonsi arlong hom nangkok ma pu athepi, lapen ako nelitum Karbi Anglong angkangpi arat aphan lagi pudam ta kali, Sikari Tisso inut aphansi pudam, athe ladak alang abangke non abangke East West chedam nangne, chevang nangne pu ta alang ningjedetlo, lapen recho ta nangne pu ta ningjedetlo, sitame Sikari Tisso alangli chematha ni apotlo. Athe Rongkhang pensi alang ta kedam, lapen isi alang doram ko, lapen non abangke alang haladak keklem kedam, Kakri apun kali ta Kakri ta klemlo, Hima Sar apun kali ta Hima Sar ta klemlo, lapen longri kreni abe atum aphan haladak 2022 aningkan, 2022 aningkan sitame haladak abangke kopilo, Oklang Prai, Rongkhang pen habe atum vangpo, Oklang Prai dak nangklem tap nangklem pru pu. Sitame hala ta nelitum kosonsi keklem tap. Athe Karbi Anglong angkangpi abojar kethenei pulote Diphu, pulote dak ta hithi pamjai pine pusi haladak Diphu along gaonbura atum pen chingvai chingsai si halatum si boha nangkechak, halatum si hor ketun han ketun soteng si nelitum kedam. Lapen labangso akangsai along sitame nelitum abatai tin ta than pon konglo, Rongkhang pen damlo, ladak longri kreni pen damlo pusita kangsai ke kachephai pu ke Kosor Hari kedeng ke Hima longri asar pu ta ke than daklo. Te Hima asar alongri asar ke Joyram Enghi, alang kedo ke Volongkom Aji, than daklo kaita. Sitame arju thekthe, Volongkom Aji along longri asar do ta arju thekthe, alangsi longri asar ta kechikrong. Alang ke Boramura amonit, kosonsi longri asar chikrongpo. Lapen ahokpet abangke Karbi customary law along ke bor gaonbura atum ke chonghu chonghi bisar kidar ke nangbisardun aron ave. Alang aron keklem ni ante government along komane osomar bat avedet, tho pine avedet, lahai ketok pidun abangke bor gaonbura akam nelitum badha dunde. Sita ladak Karbi customary law alongsi kechokche aphan sinem dokok ta sinem nangkangsaidun. Ha Kakri aphan cha nangkemandun lake a-ot ta kali, aron ta kali, kabisar longji abang ta kali, laso apotsi Sikari Tisso aphan ke ahem harlong hom dam nangkok. Lapen kisiman atum dak matha tahai, Sikari Tisso pen thang compromise avepin, chingvai avepin puta komane matha tahai. Sita kosonsi kachingvai alang, alang ke nelitum aphan kachingvai along tin sita nangkapinre, along tin sita nangkabadha, lasi kikhi charpat kedam charpat, laso dokok apotsi alangphan abangke klem nangkok. Lasi alangli chematha ne chematha thene labang aphi alam lo, sita alang chematha thek pulote inut alai ke sa ne chokchelo ba chok pu chematha thek pulote alang mo alang methang si chinipo, sitame nelitum longri kreni pen kamatha dam abangke nelitum ahokpet dak pen kedam le hadak bisar chephem pu ta kali, kaita than daklo, news tin ta than daklo, Bidya Sing Engleng aphan kangsaiji along ke muthe ingsai rappet nang pu ta hangbomlo. Alangli news along chinidundedetlo ne, mate Diphu ta abang avedet ne, kethek ta theklonglo det ne, koson ne nelitum chinine. Sita alangphan ta kehang he, alangphan sunglor kalilo. Nelitum along hadak hamphang do, hamphang 13 nelitum along nangkacherapdun do, te Sikari Tisso konatlo kedo. Lasi alang menmen nangchot tutlo, dak abangke bisar chut-etlo, ionvet avo batai thom phli that-etlo, choklo nelitum kroidun-etlo labang. Lasi alang kechokche aphansi harlong kehomlo, labang halo nelitum kepachinilo athe, kechokche alam ke lalo, kedak ke kikhi charpat ke kam kedam charpat, bang aphan kevat, bang aphan kachonghu, laso abangke la Sikari Tisso si amethang si adai lo apotsi nelitum harlong kehom dam atum ke nelitum ke than daklo, mane alang si kechokche cho chini pulote mo chingvai longji mane apor dim ne alang chevangpo ta belek alam sita nelitum ahin pen ke harlong kehom dam nangkok ke alang kechokche thedung apotsi hom dam nangkok. Lasi pachini thek cho. Kardom. Itum aphan ning aklong pen kardom pajir-iklo. Lasi pini itum Karbi Honghari lapen Longri Kreni Sar Habe Amei dorapet pen itum press release pen nangkok alam ke lapulo, je kedamtang tarik 10 itum Karbi Honghari Amei pen lam isi peklangdunlo, je akehai Bidya Sing Engleng kechokche alamthe aputhak pen bisar kidar laso aputhak kachetonte dokok ajoine nelitum ison soni alam asapso kepeklangdun do, labang abangke je non nephrang jong Longri Kreni Sar Habe Amei ahin pen kethanpon kejongpon, laso ateng alam abangke nelitum ta aphrang pen angton alam abang chinine, sitame lapuson lasonsi alangli a-ot adur lapulo tangte alangli ke abatai batai si Karbi aron jutang jubat mate nim rokom mate bisar kidar kakhinde mate Karbi customary law along bisar kidar ahemphu atum aphan Habe Haren Pinpo lapen abangke Senot Miji pen chenglok Longri Asar Longpat Asar atum aphan alangli kakhinde abanglo. Lasi alangli laso kakhinde ajoine si alangliphan hala tarik 4 Bidya Sing Engleng aphan bisar nangji pu adim ta alangli menmen laso aphrang jong tarik 2 alang bisar damdetlo, lake alangli ke bisar dam kechokche keklem kechokche kethenailo, thangbang ma alangli ke inut kakre pancha puta kali, lapen abangke alangli inut Longri Asar pusitame alangli ke Longri Asar ta kuklemdet hapu sorkari anatthu ta alangli sorkari program ta klemdet, inut amonit si alangli hini hini akam keklem lake sorkar aron pen ta ave. Lasi alangli klemtap klemphru asonsi nelitum chinidamlo. Lasi alangli nelitum kethe nelitum kamatha abangke alangliphan menmen harlong mek damphit pu asonsi nelitum mathalo. Lasi halaso Sar Habe Amei atum ta asapso tong-ong chelo. Lasi nelitum ta chokche chelo pu alamsi paklangdun. Tebon sitame non chini pame aphi an ke je alangliphan Sar Habe Amei atum batai batai ta alangli batai phli an alangli mane kelangrem mate kakhinde ason dokoklo, lasi laso apotsi alangliphan batai batai ke map un-elo pusi alangliphan menmen sitame alangli hem along hormong arnam kipi pen chenglok alangphan harlong kevek dam akam ta klempon nangkoklo. Lasi non amat sitame nelitum lake kedamtang tarik 12 along je pupu itum Longri Kreni Sar Habe Amei pen pu Sikari Tisso nanglitum non amat chingvai chingsai ra nanglitum compromise kori non, athema alang ilitum la bisar kidar aputhak ilitum nim rokom pen chenglok jutang jubat pen chenglok kadokave dhorom aputhak anta ilitum kejapon mate kejapon atumlo pu ilitum kachekrong pen lahai keklem kedam si ilitum paphrang ponlo. Lasi ilitum jongsi lapuson alam charvo sai do pulote Karbi arat atum nangmahang nangmanghudun prongpo. Lasi laso alam aputhak nangli matha thepin pen nelitum Karbi Honghari along sitame nangli thang abirta ta ave, je neli kechokche dolo ba chokchokche sita kadokave chingvai rap pen nangpu alangli kachikup birta ave, sitame Karbi Longri Kreni Sar Habe Amei pen Honghari Amei atum abangke itum angbong itum chingki chethan-et pen non langdam pen ardi lin-etlo, alangli helo kechokche kethenailo, alangli Karbi anim rokom kapavir, Karbi anim rokom atovar akaprek anatthu keponji aphan kabor-i amonitlo. Lasi lason amonit aphan ke harlong kevek pen chenglok alangliphan dak Karbi akhei along ke lapuson amonit kavedet nangji aphansi nelitum matha thuronglo pusi neli pini a-media along lamthe chepaklang-iklo, kardom.